cet exercice, on avait changé les concentrations pour voir qu'est-ce qu'on peut trouver dans le milieu, qu'est-ce qui se passe, comment calculer la composition exacte. Ça can des cas différents. Donc, nous avons considéré une solution de 10 ml FeF2+. Donc, c'est un complexe ion de concentration 0,1 molaire. Nous avons ajouté à cette solution 10 ml d'Y4-. On a ajouté d'un seul coup, donc on a fait un mélange. D'accord? Artine et PKD de deux couples. طالب مني calculer la composition exacte à l'équilibre ainsi que PY et PFE. Donc, si je regarde ma solution, je trouve que j'ai dans mon milieu réactionnel Fe, F2+, qui est une espèce donneur, et Y4-, qui est un accepteur. Donc, la réaction qui peut avoir lieu entre un donneur et un accepteur, c'est une réaction d'échange. هلا بعد منا بدنا نحدد quelle est la particule que nous sommes en train d'échanger. Est-ce que c'est un métal entre deux ligands ou c'est un ligand entre deux métaux? Ici, nous avons FeF et un ligand, mon accepteur. Ça veut dire on va changer le métal qui est le Fe entre les deux ligands, Fe- et Y4-. Ensuite, il faut qu'on vérifie une réaction d'échange, c'est une réaction prépondérante, pas une réaction mineure. لازم تكون البي كي دي للدونور أكبر من البي كي دي للأكسبتور. الدونور هو FeF اللي عندي pardon, البي كي دي للدونور أصغر من البي كي دي للأكسبتور. Donc, البي كي دي للFeF أصغر من البي كي دي للY الكوبل الثاني. Donc, on va avoir une réaction dominante. أو بحطهم على الإشل PFE Y4- FE مع Y4- حيعطيني FeY-. و FE مع F- حيعطيني FeF2+. نحط les différents PKD. أكيد FeY- c'est un complexe plus stable que FeF2+. إذن هذه الرياction d'échange, elle aboutit à la formation d'un complexe plus stable que le complexe que j'avais au départ. OK? Comme j'avais FeF2+, بده يكون هذا الكومبلكس moins stable que الكومبلكس اللي بده يعمل له فورماسيون والا ما بيصير هذا الاشانج او بتكون رياكسيون مينور. فاذا Y4- مع FeF2+, البي كي دي للY للكوبل contenant l'accepteur اكبر من البي كي دي للدونور او البي كي دي للدونور اصغر من البي كي دي للاكسبتور. بالنهايه c'est une réaction prépondérante. On a 10 à la puissance PKD accepteur moins PKD donneur. PKD accepteur أكبر من PKD donneur. Comme dans cet exercice, nous avons pris 10 ml d'une solution quelconque, on a ajouté à 10 ml d'une autre solution. Donc, il faut qu'on calcule la concentration des différentes espèces dans le milieu réactionnel. On calcule ainsi la concentration de FeF2+ et de K4-. بيطلع معي le bilan à l'état initial. Nous avons FeF2+, 0,05 molaire et Y4- 0,1 molaire. Donc, à l'équilibre de cette réaction, donc FeF2+ va être négligeable, Y4- c'est 0,05, F- 0,05 et FeY 0,05. Maintenant, pour faire le calcul de la composition exacte, منين بدي بلش؟ شو عندي بالbilan quelque chose qui peut m'aider, que je peux utiliser pour commencer. FE. بس عملت الرياكشن. طلع فيها Oui. من Oui. خلال بس أنا بس عملت voilà. أنا بالنهاية je change FE بدي أجيب يعني أنا كل كوبل بدي أحكي عنه je dois chercher PFE. هلا أنا بالإسباس اللي بقوا معي est-ce que j'ai quelque chose qui peut me donner PFE rapidement؟ هون أكيد ما بستخدم الفورمول جنرال لأنه بقي لي وحدة منهم qui n'est pas négligeable. يعني منهم اثنيناتهم نيجليجابل اللي أنا أعمل لهم إليميناسيون ليكونوا اثنيناتهم أبسلون. عندي أبسلون وحدة بالميليو. أوكي دونك l'utilisation de la formule générale ما بتساعدني كتير بهذا الكا. ما بتساعد rien بالأحرى.
كيف أنا بدي طلع ال PFE من الدوني اللي بقوا عندي بالإكزرسيس؟ أنا à terme de cette réaction صار عندي بالميليو Y4 moins, FE Y moins و F moins. هودي البرودوي اللي عندي هون. يعني عندي F moins, F Y moins وبقي عندي من Y4 moins. Je peux avoir autre réaction prépondérante? Non. Entre les espèces que j'ai dans le milieu. F- مع Y4-, deux accepteurs, il n'y a pas de réaction. FE, Y-, Y4-, je parle du même couple, je ne fais pas de réaction. F- ou FE, Y-, c'est une réaction mineure. de quel type? Mineure ou prépondérante? Mineure. Mineure. Je n'ai plus, voilà, il n'y a plus de réaction prépondérante. À tout, on doit vérifier si on a d'autres réactions prépondérantes. Donc, selon ce qui me restait dans le milieu, je n'ai plus de réaction prépondérante. Comme il n'y a plus de réaction prépondérante, donc mon système est à l'équilibre. La réaction mineure pour calculer les espèces, parce que mon système est arrivé à l'équilibre. Très bien. À l'équilibre, je suis un chier, بيعطيني tout de suite PFE. الكوبل FE Y moins Y4. Ben oui. نحن عم راسمين هون الاشكال de PFE. وعندي الكوبل Y4 moins F Y moins عندي les deux espèces dans le milieu يعني عندي الدونور والاكسبتور تبعه عندي يعني F Y moins و Y4 moins j'ai le même couple مثل ما كنا نحكي بالاسيد باز j'ai l'acide et sa base conjuguée j'ai la base et son acide conjugué j'ai l'accepteur et son donneur conjugué et si c'est pareil nous avons F Y moins Y4 moins il s'agit du même couple يعني كأني عم أقول عندي طامبون هون OK j'ai FE Y 4 moins عندهم نفس الconcentration donc PFE égale à PKD du couple FE-Y plus log accepteur sur donneur فهمنا كلنا هيدا الشيء؟ Oui, docteur. Donc, j'ai Y4 moins l'accepteur et ce sont donneurs conjugués FY moins. Donc, PFE طلع من هذا الكوبل أنا أصلا رحت للإشكال de PFE. PFE égale à PKD لأنه l'accepteur والدonneur عندهم نفس الكونسنتراسيون. Donc, PFE égale à PKD. PKD du couple FEY يعني égale à 25. إذا le PFE égale à 25, donc FE3 plus égale 10 moins 25 molaires. OK? Alors, nous sommes en train de chercher la composition exacte. Qu'est-ce qu'il me reste comme espèce que je dois trouver sa concentration exacte? FE de plus. FE de plus. FE de plus. D'où je peux chercher la concentration de FE de plus? Cas de réaction. Voilà. Je peux utiliser cas de la réaction vu qu'il n'y a que cette réaction, OK? Une réaction. K égale 10 à la puissance 19,5 égale 0,05 pour F moins fois 0,05 pour FEY moins divisé par epsilon, اللي هي ال FE de plus que je suis en train de chercher, par 0,05 égale 4 moins. 0,05 0,05 طارد بتطلع معنا FEF de plus égale 5 fois 10 moins 21,5 مولار. اوكي هلا بس حطيتها je peux déterminer ainsi une composition exacte. هلا كان فيني اجيبها من محل تاني ل FE2+. كان فيني اجيبها من شي محل تاني. ايه PFE الامام عرفتي PFE. وهلا او بقول كادي للكوبل
FEF égale FE3 plus fois F moins divisé par FEF2 plus. كده معاياها FE3 plus je viens de calculer ou F moins معاياها من البيلان FEF2 plus je peux ainsi la déterminer. Je vais obtenir la même réponse. Donc maintenant la composition exacte, on reprend donc notre réaction. عندي ال FE Y moins égale F moins égale 0,05 molaire. وكمان بتساوي Y4 moins. OK. FE3 plus, on l'avait calculé, c'est 10 moins 25 molaire. FEF2 plus, là, à 5, 10 moins 21,5 molaire. D'accord? C'est clair? دكتور Oui. البي اف او اللي طلعت معنا قبل شوي ما هي ذاتها البي اف او على ايكيفالونس C'est à l'équilibre. على Si, ايكيليبر si, à l'équivalence. Oui. يعني فيك تكتب هون PFE égale للكوبل بتساوي ما فينا بتساوي بكده نطلع للكوبل اف موان بتساوي اف موان على اف اف. هيدا اللي عم تسأله؟ يعني فينا نطلع ابسيلون من الفورمول تبعت البي اف او ايكيفالون. ايه بس بتكون بالجراند فورمول تبع البي اف او، بس انه كثير كالكول بور كالكو شوز كي فو با يعني حتطلع معك ايه، بس كثير بدها وقت كالكول لانه في كثير عم ندخل بي كي دي 1 بي كي دي 2، الور هي اسرع كثير تاخذها من بي كي دي وحده. عرفت؟ يعني هي اسرع كثير تاخذها من الكوبل الموجود بالميليو ما انك تحطها بالفورمول جنرال. بتوصلك الفورمول جنرال حتوصل حتطلع البي اف او. اذا معك الاف اف 2 بلس 10، اذا معك الابسلون، او اذا مطلع البي اف او بتطلع الابسلون من الفورمول جنرال، بس تاخذك كثير وقت لانه فورمول كبيره. يعني اذا انا قادر استخدم الفورمول الصغيره مثل هاي، لا بدي اروح للفورمول الكبيره. عرفت قصدي مسيو؟ يعني انت اللي عم تقوله اذا مطلع البي اف او 25 وهي بتساوي ان دمي بي كي بلس بي كي بلس ان دمي لوج وفيها الابسلون هيديك، اكيد بتطلع الفالور، رح يطلع نفس الفالور بس بتكون عم تاخذ كثير وقت لان عندك بلس دو بارامتر عم تستخدمهم بالكالكول. OK. Alors, je vais résoudre un autre exercice avant de commencer le titrage. كمان هذا الإكزرسيس بدي أغير فيه بشكل إنه يكون عندي plusieurs cas. OK. Donc, c'est l'exercice 13 من الTD. بس أنا je vais le modifier après. Donc, tout d'abord, je vais le résoudre comme il est. On verra par la suite. Donc, on mélange BA2 plus 10-2 molaires et FE3 plus 10-2 molaires et Y4 moins 1,5 10-2 molaires. يعني نحن عطينا من الأساس la concentration de différentes espèces dans le milieu réactionnel. Donc, si on regarde notre solution, dans cette solution, nous avons BA2+, nous avons FE3+, et nous avons Y4-. Quelles sont les espèces qui se trouvent dans mon milieu et quel type de réactions peuvent avoir lieu? Quelle est la nature de BA2+? métal. Métal. Fe3+, c'est un autre métal. Y4-, c'est un ligand. ligand. فإذا أنا بطلع أنا بالبشار اللي إلي بلاقي عندي 2 métaux et un ligand. فإذا هيدا ما عندي donneur, ce sont tous des accepteurs de même. فإذا les réactions qui peuvent avoir lieu بهيدا البشار au départ
ce sont des réactions de formation des complexes. هيك عندي métal libre ou ligand libre. هلا عم اقول بده يكون عندي formation de complexe. Quel complexe je forme en premier? حط عندك أكبر. Quel complexe? Quand on forme des complexes, on forme le complexe le plus stable. Toujours, quand on va former des complexes, on forme le complexe le plus stable. Complexe le plus stable, ça veut dire PKD le plus grand. Voilà. PKD le plus élevé. J'ai possibilité de former le complexe BAY2- et FEY- entre le métal BA2+ et le métal prime Fe3+ avec le ligand. Acquis, comme il s'agit de formation de complexe, on cherche à former le complexe le plus stable. Complexe le plus stable, ça veut dire celui qui a le PKD le plus élevé. Min عنده le PKD le plus élevé ici, c'est FEY-. كانت عم تقول كمان دانييلا فوالا كانت عم تقول دانييلا كمان أنا فيني أشوفهم على الإشل. الإشل تعطيني نفس الإيدي. Donc ici, on forme un complexe entre deux différents métaux et un ligand. فإذا الإشل تبعها هي الإشل du ligand. Donc le premier complexe مع Fe3+, Y مع Fe3+, يعطيني FEF Y4- ou 3+, حيبقى لي moins. وعندي PKD le 25 le plus élevé. Ensuite مع BA2+, Y4- مع BA2+, 4- ou 2+, حيعطيني BAY2- à 5,5. Donc si je veux regarder ou je veux préciser selon l'échelle, quelle est la première réaction qui a lieu? Quelle est la première réaction qui va avoir lieu sur l'échelle? تعطينا FEY. Y4- FE3+, حتعطيني FEF-. أنا عندي بالمilieu هيدا FE3+, BA2+. Donc Y4- il va réagir d'abord avec Fe3+, pour former le complexe le plus stable FEF-. Donc soit je dis il s'agit dans mon milieu des réactions de formation de complexes et je forme tout d'abord le complexe le plus stable, فإذا اللي عنده le PKD le plus élevé. أو بحطها على الإشل و également je forme le complexe le plus stable FEF-. Donc la première, oui. FEY- مش FEF-. Pardon, oui. Merci. Donc, selon l'échelle, la première réaction qui a lieu Fe3+ plus Y4- qui va former FEY-. Ou le cas de la réaction 10 à la puissance 25, là, nous avons 10 à la puissance PKD du complexe que je suis en train de former. Ok, c'est une constante de formation du complexe. C'est une réaction de formation de complexe, ou le cas KF, اللي هي 10 à la puissance PKD. Donc, بما انه عندي ميلانج فاذا بكتب الرياكسيون بحط البيلان بشوف شو بيبقى لي لاشوف les autres réactions possibles. Donc nous avons au départ Fe3+, c'est 10-2 molaires, Y4- 1,5, 10-2. Donc nous avons 10-2 molaires, 1,5, 10-2. À l'équilibre, donc Fe3+, qui est négligeable, il nous reste 0,5, 10-2. Et on forme 10-2 pour FEY-. فإذا نحن عملنا أول رياكسيون، شو بقي لي هلأ بالميليو؟ شو صار عندي بالميليو؟ ديجا j'ai formé FEY-. عندي BA2+ بعده بالميليو qui n'a pas encore réagi. Et il me reste de Y4-. Donc, quelle est la possible deuxième réaction qui peut avoir lieu? عندنا دكتور échange لل Y. échange بين مين ومين؟ Y4- و FEY-.
Y4 moins FY moins, et je parle du même couple. بس بدك تقول réaction d'échange بده يكون entre deux espèces et واحدة accepteur واحدة donneur de deux couples différents. لازم يصير في الباء والإيجاج يعملوا كمان كومبلكس هلا. إذا بطلع أنا بالإسباس اللي بقوا عندي بالميليو à terme de la réaction عندي Y4 moins و FY moins عم بحكي عن même couple ما هيك؟ وعندي BA2 plus مع Y4 moins اللي هن ميتال وليجون يعني ممكن أعمل فورماسيون لكومبلكس. وي وي. وشو عندي بعد possibilité؟ إنه FEY moins مع BA2 plus شو بيعمل FEY moins مع BA2 plus؟ échange. بس هيدي l'échange c'est une réaction mineure. Voilà. Nous on cherche les réactions prépondérantes avant de chercher les réactions mineures. فإذا أنا بقي لي Y4 moins بالمilieu وعندي un métal libre, أكيد je veux former un complexe avant de réfléchir à toute autre chose. Donc, la deuxième réaction qui peut avoir lieu dans le milieu, c'est non, أكيد non, qui à sa place. BA2 plus Y4 moins va former BAY2 moins. Donc, cas de cette réaction, c'est une formation du complexe BAY2-. Donc, 10 à la puissance PKD de ce couple, 5,5. Donc, كتبنا la deuxième réaction prépondérante possible. بنقول كل شيء عندي قبل لتحت. Donc, j'ai 0,5, 10 moins 2. Il me reste plus autre chose. BA de plus من ال SS كانت 10 moins 2 molaires. Voilà. Je fais le bilan de ma réaction. Maintenant, c'est Y4 qui est négligeable. Donc, j'ai BA de plus, le est 0,5, 10 moins 2, et BAY de moins 0,5, 10 moins 2 molaires. Je suis à terme de mes réactions. Le milieu. شو صار عندي هلا؟ BA2 plus BAY de moins. BAY de moins. Même couple. Voilà. عندي BA2 plus BAY de moins, même couple. Parce que je dois vérifier إنه ما بقى عندي réaction prépondérante. OK? فإذا à terme de la troisième réaction, de la deuxième réaction, صار عندي بالمilieu FEY moins اللي بقي. هذا الأخضر. عندي BA2 plus وعندي BAY de moins. فإذا est-ce que j'ai d'autres réactions prépondérantes؟ BAY de moins BA2 plus نفس الكوبل. ما عم بحكي عن réaction. BAY de moins و FEY moins deux donneurs ما في réaction. شو الرياكسيون possible عندي هلا بالمilieu؟ FEY moins BA2 plus réaction mineure. Tout à fait. FEY moins et BA2 plus c'est une réaction mineure. بما انه ما بقى عندي réaction prépondérante عندي réaction mineure هلا je vais chercher كيف طلع la concentration de tous mes espèces. عندي بالمilieu مثل ما قلت لنا الدموزيل l'accepteur ou donneur du même couple. بما انه عندي l'accepteur donneur du même couple j'ai BA2 plus et BAY2 moins, accepteur et donneur du même couple. فإذا qu'est-ce que je peux déterminer de ce couple؟ مين بقدر طلع منهم هيدا الكوبل؟ إذا عندي BA2 plus و BAY2 moins شو فيني طلع بعد؟ شو الاسباس اللي بقدر طلعها من هالكوبل؟ BY. BY. ما هو BA2 plus مؤلف من BA2 plus و Y4 moins. يعني إذا أنا عندي BA2 plus والBAY2 moins شو بقي لي فيني طلع؟ Y4 moins. Donc, PY égale PKD plus log BA2 plus sur BAY2 moins. BA2 plus égale BY2 moins. Donc, BY égale à PKD de ce couple. يعني 5,5. Est-ce que maintenant je suis capable de calculer la concentration de toutes les autres espèces dans le milieu?
دكتور بس بعدها معلق. مم. هلا على طول إذا أنا عندي الإشال تبعي بي إجريج، فإذا أنا عارفة إنه الإجريج هو مفتاحي، مثل كنا ناخد الإشال بي إش، الإش هو مفتاحي. بعدين بطلع كومون جو بو ديتيرميني لي كونسنتراسيون من الكادي تبع ديفيرون كوبل. مشي الحال هلا؟ دكتور بس ليش حطيت البي ا ايجريك دو موا هي الدونر؟ ما هنا عم نعمل فورماسيون. ما فهمت سؤالك. دونر وين؟ هون بي كا دي بلس لوج بي ا دو بلس على بي ا ايجريك دو موا. ايه، شو يعني؟ هي هي بي ا هي ايجريك على دو موا. طول لا، هي اكسبتر على دونر، ايه وي كلهم دكتور. باز على اسيد، اوكس على ريد. الاكسبتر هو البي ا دو بلس، والدونر هو بي ا ايجريك دو مو. ايه وي. اوكي. إذا maintenant si on va chercher la composition exacte, قلنا on fait marche arrière. Nous avons من تاني réaction BA-Y de moins égale BA de plus et c'est égal à 0,5 10 moins 2 molaires. ومن هذه الرياكسيون كان عندي ال Y4 moins négligeable جبناها اللي طلعت 10 moins 5,5 مولار. اوكي، برجع للرياكسيون اللي قبلها. الرياكسيون اللي قبلها شو عندي بعد؟ FeY moins 10 moins 2 مولار. Y already استخدمتها أنا، ما برجع بنقلها. بقي لي الأف او 3 بلس. منين بدي أجيبها للأف او 3 بلس؟ فينا نجيبها من الكا بس نستعمل الإجريك نرجع مو تبع اللي جابني. ايه فوالا، فينا نجيبها من الكا دو سيت رياكسيون، بس بدي استعمل الإجريج آخر فالور طلعت معي، ما بعذب قلبي. فأنا بقول معي الكادي دو سو كوبل للأف او إجريج، مثل ما كنا نرجع للكا رجعوا للكادي، سي لا ميثود لا بلو سامبل. اف او 3 بلس مع Y4 moins divisé par FE Y moins. FE 3 plus, nous sommes en train de la chercher. Y4 moins معناها FE Y moins معناها والكادي du couple معناها. صارت ال FE 3 plus بتساوي الكادي اللي هي 10 moins 25 multiplié par FE Y اللي هي 10 moins 2 divisé par Y4 moins اللي هي 10 moins 5,5. طلع معنا 10 moins 21,5 مولار. D'accord? Donc, هيدا أول الإكزرسيس هو بالتدي. C'est un exercice كتير typique, كتير simple. أنا عندي بالمilieu 2 métaux libres et un ligand. Donc, j'ai formation de complexe. أكيد je forme le complexe le plus stable. بعمل أول complexe بقيلي من الليجون libre. بعمل تاني réaction. هيدا كان الكا اللي أخدناه هلا. هلا je vais considérer le même exercice, mais je vais changer de concentration. دكتور، Oui. الرياكسيون مينور يلي طلعت معنا بالآخر بين بي A دو بلس والأف أو إجريج ما بنعتبرها ولا شي يعني؟ خلص مينور، إذا أنا مش قادرة أطلع كالكول إلا ما أستخدمها رح أستخدمها. بس إذا أنا قادرة أعمل ديترميناسيون للكومبوزيشن exact من غير ما أستخدمها ما بستخدمها. Je n'ai pas besoin. أوكي كنا بحاجة إلى شيء لعملنا هيك الإكزرسيس، ما كنا بحاجة إلى. إيه صح. Ok. Donc là, je vais changer les données de cet exercice بشكل إنه يكون عندي autre cas. اخد ال Y4 moins كمان 10 moins 2 10 moins 2 مولار.
OK. Donc, c'est le même exercice, mais cette fois-ci, je vais considérer concentration différente de mes espèces. Donc, si je regarde à nouveau mon bécher, il est composé de Ba2+, Fe3+, et Y4-. Donc, j'ai 2 métaux et un ligand. Je veux former des complexes. On forme le complexe le plus stable, c'est celui qui a la concentration, qui a le PKD le plus élevé. La première, je ne vais pas réécrire tout ce que j'ai écrit, mais c'est la même chose. Donc, la première réaction, c'est entre Fe3+ et Y4-, qui va former FeY-. Ou le cas de la réaction, il n'a qu'à F 10 à la puissance 25. En ce moment, dans cet exercice, j'ai pour Fe3+, 10-2 molaires. Et pour Y4-, 10-2 molaires. مدام je m'excuse بس Si سؤال je قبل fais le... OK. الكونستانت de dissociation هي ال PKD ولا هي KD؟ Le KD هي constante de dissociation. بس هون لما يعطيني إياها مش 10 à la puissance quelque chose, c'est هي le PKD. Ok, merci. OK. يعني KD هي 10-25 PKD معك حق. يمكن لازم نكتب PKD مشان ما تضيع لأنه يسبق إنه تكون كتير صغيرة. Donc le PKD égale à 25. PKD de BAY, PKD de FEY. Merci la remarque là. Donc maintenant, si je fais le bilan de ma première réaction, اثنيناتهم بيساووا بعضهم فإذا négligeable et je forme 10-2 FEY. Quelle est la deuxième réaction possible? C'est Ba2+ avec Y4- بتعطينا BaY2-. Fe3+ مع FEY- وBa2+ عطتني BaY2-. فإذا أنا à terme de ma première réaction صار عندي بالميليو بس FEY-. وأنا بقي لي initialement BA2+. BA2+. عندي FE3+, je l'ai consommé complètement. بقي لي بالميليو BA2+ FEY-. Maintenant, هيدا الBA2+, إذا بتتذكروا حلينا des exercices مثله، هيدا c'est un exercice piège. يعني أنا ما فيني هلا أقول إنه je ne vais pas utiliser ma réaction mineure. هون je suis obligée d'utiliser ma réaction mineure لأنه c'est ça le piège de l'exercice. أنا بقي لي espèce بالمilieu، هيدي الespèce elle n'a pas fait une réaction prépondérante, mais c'est elle qui va préciser la réaction mineure. Je suis obligée d'utiliser cette réaction mineure لطلع الكونسنتراسيون des espèces à l'équilibre. L'exercice اللي قبله شو كان عندي؟ كان عندي مثل كأنه صار عندي طومبون، عندي الأسيد et sa base conjugée، عندي هون الدونور et son accepteur عنده نفس الكونسنتراسيون، طلعت ال PY égale à PKD. هون ما بقى بتهمني الرياكسيون مينور لأنه عندي أنا قادرة أعمل كالكول للإي بالميليو à l'équilibre، ما بقى عندي رياكسيون دومينونت، وأنا من الرياكسيون مينور من الإسباس الموجودين بالميليو قادرة أطلع الكونسنتراسيون اللي إلي. هون سي با باغي، هيدا الإكزرسيس سي با باغي، ومرق معنا مثله بالريدوكس ومرق معنا مثله بالأسيد باز. يعني هذا الإكزرسيس سي ان إكزرسيس أميزون، نحن بنطرحه سوفون إنه يكون عندي إسباس بالميليو هي ما بتعمل رياكسيون بريبوندرونت، بس أنا مضطرة استخدمها لأعمل رياكسيون مينور، أو لأقول شو بيصير عندي comment je peux calculer بالميليو شو بيصير عندي. فإذا à terme de ma première réaction, j'ai obtenu un bécher. Dans ce bécher, il y avait la solution Ba2+ qui n'a pas encore réagi, et j'ai juste formé FEY-. Ba2+, c'est un accepteur d'un couple.
و FEY- c'est un donneur d'un autre couple. فإذا هون عم بحكي réaction mineure. ما بقى عندي أبدا réaction prépondérante. إذا هيدي الرياكسيون مينور هي الموجودة بالميليو وهي اللي عم تحدد لي هلا السيتوياسيون. Est-ce que je suis capable de déterminer PY من هيدي الإيديه اللي عندي إياها؟ Donneur d'un couple, accepteur d'un autre couple, domaine commun, réaction mineure. هيدا ان دومي Est-ce que بيكادير je peux avoir هذا بروسبكت. دانييل un demi PKD moins log هي اللي بيكون عندي dissociation d'un complexe. انت طبقتيها على هاي بس انا ما فيني طبقها على هاي لانه عندي البي دو بلس. انا ما عندي بس بالميليو dissociation d'un complexe. انا عندي ما فيني اقول جي لو اف اي موان كي سي ديسوسي وبجيب النيجليجابل من هيدي الرياكسيون. جو ne peux pas le faire لانه انا عندي بالميليو بي دو بلس. فاذا لا رياكسيون كي a lieu المينور منا dissociation de mon complexe اف اي موان. C'est une réaction entre accepteurs d'un couple, donneurs d'un autre couple. Ce sont les plus faibles dans le milieu. Ou un domaine commun. C'est une réaction mineure. Comme c'est une réaction mineure où mon échelle c'est PY, ou بالأحرى j'échange Y entre les deux métaux BA2 plus et FE. PY égale 1 demi PKD plus PKD plus 1 demi log accepteur 1 sur son donneur, multiplié par accepteur 2 sur son donneur. شو عندي بعد شيء spécial بهيدا l'exercice؟ J'ai accepteur d'un couple, donneur d'un autre couple, réaction mineure, domaine commun. شو عندهم بعد؟ شو بعد عندهم هودي الاسبيس؟ قد ايه الكونسنتراسيون؟ كيف بنكملها نحن الجمله بالاسيد باز؟ شو كنا نقول؟ جي لاسيد دان كوبل باز دان اوتر كوبل فابل اي فابل اسبيس كومون بيناتهم. شو كنا بعد نزيد عليهم السمبل؟ même concentration. J'ai ici voilà, j'ai 10 moins 2 pour BA2 plus et j'ai 10 moins 2 pour FEY moins. Donc même concentration يعني BA2 plus بتطير FEY moins. أكيد البرودوي تبعهم حيطيروا بعضهم. إذا PY égale 1 demi 25 plus 5,5. D'accord? Donc, je répète, accepteur d'un couple, donneur d'un autre couple, domaine commun sur l'échelle, c'est une réaction mineure. C'est elle, à partir de cette réaction que je vais déterminer PY. بما أنه أنا عارفة accepteur d'un couple, donneur d'un autre couple, بقدر طلع الفورمولا PY. مش بحاجة أرجع أكتبها لهي الرياكسيون مينور وحط البيلان وحط الكا. Je peux l'appliquer tout de suite. أنا بعرف أنه accepteur d'un couple, donneur d'un autre couple, en plus, عندهم même concentration, c'est 1 demi PKD plus PKD. Donc, c'est 30,5. Et PY يعني Y4 moins. PY يعني هي PY c'est moins log de Y4 moins. Donc, Y4 moins, c'est 10 moins 15,25. D'accord? هلا بنمشي بالقلب لنطلع كل كومبوزيشن. Composition exacte, عندي FEY moins, 10 moins 2. J'ai obtenu Y4 moins. Il me reste FE3 plus. Composition exacte. Composition exacte. نحن لما نعمل réaction mineure BA2 plus égale FEY moins égale 10 moins 2 molaire. هولي ما تغيروا بالرياكسيون mineure. Almost تقريبا إبسلون بس شلت منه. عملنا كالكول للإي 4 موان طلعت معنا 10 موان 15,25 مولير. رجعنا بالرياكسيون اف اي حسبناها اي 4 موان جبناها. شو بقي لي؟ اف اي 3 بلس. منين جبنا للاف اي 3 بلس؟ كادي احلى طريقه واسلم طريقه. كادي ايجال اف اي 3 بلس و اي 4 موان divisé par FEY moins.
Y4 moins معناها و FE moins معناها و KD معناها صارت FE3 plus الكادي de ce couple اللي هي 10 moins 25 multiplié par FEY اللي هي 10 moins 10 par Y4 moins اللي هي 10 moins 15,25 et on obtient ainsi FE3 plus égale à 10 moins quelque chose. OK? Oui, docteur. Alors, je vais faire encore le même exercice. Je vais changer encore dans les données. Je veux considérer BA de plus 1,5 10 moins 2 molaires. Ou Y4 moins 10 moins 2 molaires. Bien. خلينا نحله فكروا معي. ما حارجع ارسم البشار لانه c'est la même chose. عندي métal ou ligand, je forme le complexe le plus fort. Donc la première réaction c'est entre Fe3 plus Y4 moins qui va donner Fy moins. كمان نفس الشيء 10 moins 2 10 moins 2 négligeable négligeable 10 moins 2. فإذا أنا بقيلي بالميليو هلا FE moins et BA de plus. Accepteur d'un couple. في أسأل شيء قبل ما نكفي؟ Oui. نحن عنا الأبسلون والأبسلون هون تبع الكونسنتراسيون دو FE3 بلس و Y4 moins مش إيجال؟ لا مش إيجال لأنه في رياكسيون مينور. رياكسيون مينور لو ما كان عندك BA de plus كانوا إيجو. عشان هيك كان فيك قلتي من شوي PKD إيجال سوري PY إيجال un demi PKD moins log concentration de FY. بس الإجراء كانت فاتت هون صار عندي رياكسيون مينور وعطتني ليبراسيون ل إجراء 4 بالمليون غير اللي هون او ديبار يعني. فإذا لما نطلع هيدي اليكيليبر صار فيني اجيب الاف او 3 بلس من الكادي. يعني ما بيطلعوا بيساووا بعضهم اصلا، ما طلعت شو فيها بالكادي، ما طلعوا بيساووا بعضهم. Ok, dire. Donc si on revient à notre exercice, on a dit c'est la même chose. عندي Fe3 plus مع Y4 moins عملوا رياكسيون بقي لي FEY moins، بس عملت هيدي أول رياكسيون بقي لي FEY moins ب A de plus accepteur d'un couple et donneur d'un autre couple. الإكزرسيس اللي قبله شو كان عندي en plus تبعهم؟ accepteur d'un couple, donneur d'un autre couple, réaction mineure. réaction mineure. وشو كان عندي بالإكزرسيس اللي قبله؟ même concentration. Ici, je n'ai pas même concentration. Réaction mineure. بس accepteur ou donneur pas même concentration. إذا بش نفس الكونسنتراسيون شو كنا نعمل؟ accepteur d'un couple, donneur d'un autre couple ou réaction mineure. شو بنعمل؟ مثل ما اشتغلنا من شوي، بس بضل في عنا الاندومي لوج الكونسنتراسيون. tout à fait. هيبقى عندي بالاندومي لوج ما حتصير الكونسنتراسيون، ما حيطيروا بعضهم. c'est tout. Donc ici j'ai FEY moins et BA de plus, métal au métal, donc ils échangent entre eux le Y. إذا PY égale 1/2 PKD plus PKD plus 1/2 log. بما أننا concentration différente وما حيطيروا بعضهم الرياكتيف، بس البرودوي بيطيروا بعضهم، فأنا فيني أكتب بس accepteur du premier couple divisé par le donneur du deuxième couple. فإذا 1/2 PKD plus PKD déjà جبناها اللي هي 15,25 plus 1/2 log 1,5 10 moins 2 divisé par 10 moins 2. فبقي لي فاكتور باللوج ما طار لأنه ne sont pas à concentration égale.
Donc, comme ils ne sont pas à concentration égale, donc c'est log accepteur du premier couple divisé par donneur du deuxième couple. هلا فيني كنت اكتبها كلها وارجع اقول الدونور اثنيناتهم بيساووا البرودوي بيساووا بعضهم اثنيناتهم باي جريك دو موا بيساوي اف اي 3 بلس، بس مش بحاجه. نحن شفناها ديجا بالاسيد باز انه عندي accepteur d'un couple donneur d'un autre couple réaction mineure pas même concentration, c'est un demi pKa plus pKa plus un demi log accepteur du premier couple divisé par donneur du deuxième couple. Ici c'est pareil, c'est exactement pareil, بس اهم شيء حدد بي لمين. Acide base كنا عم نعمل échange de H+, كنا نقول pH. Ici, je regarde mes couples. عندي FE, Y et BA2+. Donc, je suis en train de changer le Y entre FE3+, et BA2+. فإذا le P بتكون PY. D'accord? هيدي بدنا ننتبه للP لمين؟ l'espèce أو le P la particule que je suis en train d'échanger. OK? دكتور بس عندي كاستيون هذا. بالشغلة اللي غيرناها نحن غيرنا الكونسنتراسيون تبع البي ا دو بلس. Oui. طيب إذا بدنا نرجع نحط تاني رياكسيون اللي هي بي ا دو بلس بلس إجريك 4 موا هتعطينا بي ا إجريك 2 موا صح؟ Monsieur ما في Y 4 mois خلصت négligeable. وي دكتور وي. اوكي بعد فيك تتسلى بهذا الكا تاخذ كمان الجرا 4 موا 1.5 10 موان 2 وتشوف شو بيطلع معك. تشوفوا انه نفس الاكزرسيس ونفس الفكره juste en jouant sur les concentrations je peux modifier je peux orienter complètement le calcul ويطلع عندي utilisation d'autres formules etc. اوكي دكتورة الفكره نشوف نحن بس une seconde. الفكره هي نشوف شو عندي بالميليو où je résolus l'exercice selon ce que j'ai dans mon milieu. Oui, تفضل. هلا هون نحن عم نعمل نيجليجاسيون للإبسيلون بالآخر، يعني عم نحط ديس إكزون موان دو، ما عم نعمل موا إبسيلون. بس اشتغلنا أسيد باز، لا بس اشتغلنا أسيد باز ما عملنا نيجليجاسيون للإبسيلون آخر شيء، يعني عملنا رياكسيون مينور وطلعنا الإبسيلون واشتغلنا له. هلا عرفت عن الاكزرسيس عم تحكي، انت عم تحكي عن اكزرسيس 102، بس الاكزرسيس 102 كان عندنا فيه انه بالدوني تبع الاكزرسيس كان عندي البرودوي كمان، يعني كان عندنا الاسيد دان كوبل باز نوتر كوبل، بس بالبرودوي تبعه كان هو ديجا محطوط كاسباس او ديبار بالشير. عرفت بالسوليسيون كان من الاول عندي الاسيد سا باز كونجوغي وان اوتر باز، عشان هيك اضطرينا نحن نحل الابسلون. هذاك سيتي ان كا سبيسيال 32. مش عن هيدا الاكسرسيس عم تحكي؟ ايه مبالي وي. اوكي هيدا ديفيرون. هلا فيني الفكره هي الفكره اللي بنقول لكم اياها جو بو لابليكي على توت لي تيب دي رياكسيون، يعني فيني اعمل لك اياها هلا هون هيدي، يعني اعطيك من الديبار اعطيك مثلا بي ا ايجريك بالمليون، عرفت؟ فيني شو ما بدي اعبي لك بالبشر، انت بدك تشوف شو عندك بالميليو تبعك وتحدد تعمل رياكسيون شو بقي، tu réfléchis qu'est-ce qu'il pourrait faire et tu résous l'exercice. يعني كل كا بحد ذاته. اوكي هلا في الاكزرسيس بالكتاب نيميرو 11 كثير حلو، بيشبه الاكزرسيس 2 و 3 اللي عملناهم. حنحله بعدين، بس جربوا تحلوه انتم هلا تتسلوا فيه، نكون نحن وصلنا نحله يمكن دما. Numéro 11. Numéro 11 oui.